Iti dayto nga aldaw kablawan kayo ti napateg nganagan niya po tayong Yesus isumanubot ken mangisalakan kada tayo agyaman tayo ken niya po Dios ita iti dayto nga aldaw tapno no agmaymaysa tayo manen itatang agdaydayaw iti Apo maidanon man kada kayo dagiti sasao ni Apo Dios ita iti dayto nga aldaw agyaman kami kada kayo kakabsat kadagiti panangpadpadaan nyo kami manipod ditoy Commission for Christ Fellowship non idanon mi kada kayo dagiti napateg nga mensahe iti Apo itamanen iti daytoy nga aldaw sapay kumanga ni Apo ti agtultuloy nga mangbendisyon ken makikadda kada kayo kabayatan na nga agdengdengeg kayo kadagiti uneg dagiti pagtaingan nyo ita iti daytoy nga aldaw sa dinuman iti ayan nyo ita iti daytoy nga aldaw sa dinuman nga ayan nga nasyon nyo, nga pagyanan nyo, ita iti dahit yung aldaw, mamatiak ka ni Apo Diyos, danunen na, dagiti uneg, dagiti pagtaingan nyo, tapno no, ited na kada kayo, ti panang patibker, panang pabileg, kadagiti pamatiyo, ken panagserbiyo, ken ni Apo Diyos, madaydayaw ti Apo, ti panagpatpatuloy tayo, iti dahit yung aldaw, daw atek kading agkararag tayo, Apo, iti dayto ingal daw, agyaman kami, tinted mo agundaway, tapnon agmaymaysa kami manen, nga agdengeg, kadagiti napateg, nga sasaom, iti dayto nga aldaw. Dawatek kadikan ka Apo Diyos, nga bendisyonam, tisagtunggal maysa, kadagiti kakabsat, nga agdengdengeg itata, agbuybuya kada kami, manipod ditoy, Commission for Christ Fellowship, iti Facebook live stream, Lord, dawatek kadi nga bendisyon amida, tulong amida, ipariknam ti presensyam kadakwada, tapnon patibkerem ken pabilgem kadida, madaydayaw dayta napateg nga nagan mo, ipakaawat mo kadi Apo, dagiti napateg nga saom, nga ipalasat mo, iti adipen mo, ita iti dayto nga aldaw, dawatek kadikan ka Apo, nga mangted ka, kadagiti barumanen nga revelasyon, barumanen Apo nga mensahe, kadagiti kakabsat ngagdengeg ita iti dayto nga aldaw bendisyon am metyo adipen mo aramaten nakadi Apo nga kalasugan ti bendisyon ita iti dayto nga aldaw ket tulungan nakadi Apo ngagsao ikanak iti tured ken bileg ko nga mangibagay iti saom madaydayaw dayta napateg nga nagan mo amay kabutinagan ni Jesus nga pumi dawatek amin dagitoy amen. Praise the Lord. Hallelujah. So iti dayto nga bigat kakabsat, ti mensahe nga iyag ko kada kayo, iti dayto nga bigat, ket kastoy ti panagkunana, sapulen ti Diyos nga umuna. Sapulen ti Diyos nga umuna. Seek God first. Praise God. Hallelujah. Dayto ti iyag kumanen kada kayo, nga mensahe iti dayto nga aldaw, kakabsat. Mamatiak nga daytoy nga mensahe ti Apo itata, ket isu daytoy ti kasapulan iti agdama nga panawen, ti panagbibiyag tayo itata, kadagitoy nga alaldaw, kakabsat. Ti teksto nga pakibinalakadak kada kayo itata, ket masarakan ditoy Isaias, chapter 55, verse 6 ken 7. Kunana ditoy, biroken nyo ti Apo, itata masarakan pay. Umawag kayo ken kuana, ta sidagpay. Verse 7, masapul nga isardeng, dagiti maragdakdakes, ti wagas ti panagbiagda. Ket baliwan da ti panagpanpanunot da. Agsublida kuma iti Apo a Diyos tayo. Isu aman nang ngaasi, ken madadaan a mamakawan. Dito Tagalog kunana, lumapit na kayo sa Panginoon. Praise God. So, kitain nyo tayo ti sao ti Apo kakabsat. Ita iti dayto yung aldaw. Daytoy ket mensahe nga mangpalagip kada tayo. Tapnon iti kasta, sapulan tayo nga umuna ni Apo Diyos kadagiti panagbiag tayo. Iti high school, fourth year high school, lahat kami na mag-graduate na mga lalaki ay
sinasabi yung commandant namin sa PMT pa noon, sinasabi yung commandant namin sa PMT, kung ano ang kukunin namin kapag mag-graduate kami sa high school, sa 4th year. Yung commandant namin, i-encourage niya sa amin na kami po ay pupunta sa military. Kasi noon, madali lang ang pag-apply ng military. Noon panahon na yon, mga 70s. Kasi si Marcos pa ang presidente noon. Ni Marcos pa lang ti presidente iti. Iso nga, nalaka iti sumrek iti military kadagiti nga panawen, aglaluket, Ilocano tayo. Iso nga, alisto tayo nga makastrek iti. So, iti dayta, yung tatay ko, sinabihan niya ako kung ano ang kukunin ko. Kasi meron na kaming pananampalataya noon. Kasalukuyan, meron pastor na taga Ilocos Sur na nag-pioneer sa aming lugar, sa Burgos, Ilocos Norte. Kaya, in-encourage niya ako na papasok sa seminaryo o sa Bible school. Kaya, nagdalawang isip na ako kung papasok ako sa military or papasok ako sa Bible school. Yan ang challenge sa akin noon. Kaya nariribukan, naguguluhan na ako sa aking pag-iisip. Naguguluhan na ang aking pag-isip kung ano ang susundin ko. Praise God. Ang Panginoon ay nangusap sa akin. Ni Apo Diyos nagsaw kanyak nga masapul nga surotek da pagayatan na. So, hanak nga napan nagtraining sa Port Bonifacio. Karamihan kami mga 20 siguro na mga kalalakihan na nag-graduate, ay karamihan sila ay pumunta sila sa military. Lahat mga 3 siguro o 4 lang kami na hindi nag-training sa military. May yung iba nag-college, yung sa akin pumasok ako sa Bible school. Kaya praise God, sinunod ko, hinanap ko kung ano ang kalooban ng Panginoon sa akin. Kaya hanggang sa ngayon, naririto pa ako na naglilingkod sa Panginoon. Praise God. Kaya, yung mga kabas ko sa high school noon na nag-graduate, karamihan sila na pumunta sa military, karamihan na sa ngayon ay namatay sila. Kasi namatay sila sa gera. Namatay sila sa labanan. Karamihan sila na destino sa Mindanao, sa Isabela, kung saan-saan. Kasi dahil dahil sa labanan, NPA, MILF, ganun. Kaya nagpapasalamat ako at buhay pa ako, praise the Lord. Buhay po ako na naglilingkod sa Panginoon. Apay ngamin, sapagkat hinanap ko ang kalooban ng Panginoon sa aking buhay. Praise the Lord. Kaya, iti da ito yung aldaw, kabsat. Ti Biblia, ibagana kada tayo. The Bible says, the greatest treasure, yung kalakihan, mga kapatid, ang kayamanan na matatagpuan datin sa mundong ito, hindi yung pilak, hindi yung gold, hindi yung alahas, o ano man na kayamanan dito sa mundo. Ang totoong kayamanan, ang totoong kayamanan na makakamtan natin sa buhay na ito ay ang Panginoon Jesus. Praise God. Kaya ibaga ti paset tinasantuan nga surat, kakabsat, nga ti kadakkelan, nga kinabaknang, ambasapul, agunodan tayo, ken sapulan tayo, saan nga ti sanikwa, saan nga ti kinabaknang, tati kinabaknang, dito'y daga, ket madadael,
agpatinggalaeng ditoy, kakabsat. Ngemtik sanikwa, asaan tayo, kakabsat, nga mapukaw, nga maadda kada tayo ket ti Diyos, nga po tayo nga Jesus, ti pamati tayo, ti panagserbi tayo ken kuana, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ulitek manen, ti kinabaknang, nga adda ti lubong ket mapukaw, madadael, agpatinggada ditoy, masansansan nga ibagbaga, dagiti mangas kasaba kada tayo, nga dagiti kinabaknang, nga da kada tayo ket inton matay tayo ket saan, tayo ama itugot, saan tayo nga maala, bagitoy nga kinabaknang, kakabsat, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Ket dagitoy nga adda kada tayo kakabsat, saan nga dagitoy, dagiti mangbusog kada tayo, saan nga dagitoy, dagiti bangpennek kada tayo, saan nga dagitoy, dagiti pagragsakan tayo nga ananay, ngem ti pudno, apagragsakan tayo, ken pakapnekan tayo, ket nilaeng Apo Dios, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Nilaeng Apo Dios, iti kinabaknang, nga masapul nga adda kadagiti bibiyag tayo. Nilaeng Apo Dios ti kinabaknang, masapul nga maadda kada tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo. Kakabsat. Isu nga, mabalin nga itatangal daw, no saan mo pa'y nga nasapulan, no saan mo pa'y nga ented, ti gundaway mo, ti tiyempom, oras mo, ken ni Apo Dios, masapul nga ited mo itatan, sakbay nga maladaw, sakbay nga maladaw. Adati may nga tao, nga naadaan iti sakit, naadaan iti sakit, napalalon, nakanan, seryoson nga sakit, nga daken kuana. Dawaten na payla, dinawat na ken ni Apo Dios, nga maaddan kumapaylaeng iti gundaway, nga agbiag, tapnon, itad na ti biag na ken ni Apo Dios, nga pagserbina. Ngem, naladawen ti gundaway, nga tinarigagayan na naladawen ti tiyempunan, at dandanin mapanen ken ni patay, dawaten na paylaeng, san ingem iti sibibiyag dahito nga tao, awan gundaway na, awan tarigagay na, ngagserbi, awan tarigagay na, ngapan iti kapilya, ngem iti masakiten, di dandanin matay, tarigagayan na ti maadaan iti gundaway nga agserbi ken agbiag, nga maipaay ken ni Apo Dios, ngem naladawen. Isu nga kakabsat, itatadda pay gundaway tayo, itatadda pay tiyempo tayo, masapul nga ikalikagom tayo, tarigagayan tayo, nga ited ti tiyempo tayo, nga sapulen nga iyon una tayo, nga umuna ni Apo Dios, kadagiti panagbiag tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kakabsat. Isu nga, no adda ti kayat tayo nga maala, no adda kayat tayo amagunod, kayat tayo nga aramiden iti suamin, kabeelan tayo, tapnon maadda dayjay, madaydayaw ti Apo. Ket inton maadda dayjay, numabalin saan tayo akayat mapukaw, numabalin saan tayo kayat amaalat ti sabali. Ket anyat adda ti pagsasao tayo nga Ilocano, no adda ti pagsasao tayo nga Ilocano, nga umunapay amatayak sakbay nga maalayo daytoy adda kanyak. Anya, umunapay nga matayak sakbay nga maalayo ti adda kanyak. Kakabsat, kasta kumat tarigagay tayo, kasjay kumat determinasyon tayo, dayjay pamati tayo, dayjay panangsapul tayo ken ni Apo Dios, maaddan tayo kuma, iti kasjay nga tarigagay nga mangsapul ken ni Apo Dios, itataas idagpay, itataadda pay gundaway tayo, madaydayaw tinapateg, nga nagan iti Apo kabsat. Isu nga ni Apo Dios ti kasapulan tayo, ni Apo Dios ti kasapulan tayo, ket daytoy kumati tarigagayan tayo, mapantayo ken kuana asi tutulnog, saan mapilpilit, tano mapilpilit tayo kakabsat, awan metlan serbina, dayjay voluntaryo tayo, nga ited ti biag tayo, apan ang sapul no anya, dayjay pagayatan ni Apo Dios, kadagiti bibiyag tayo. Isu nga sakbay nga irugi tayo asapulan ti Dios, masapul nga adda ti umuna nga ramidan tayo iti biag tayo, sakbay nga sapulan tayo nga umuna ni Apo Dios, masapul pa nga umuna nga adda ti aramidan iti Apo kadagiti bibiyag tayo. Roma chapter 3 verse 10,
ken 12. Kunana ditoy, Roma chapter 3, verse 10 ken 12. Kunana, kas kuna tinasantuan nga surat, awan ti uray may sa analinteg a tao. So makita yun kabsat dito verse 3, awan ti tao analinteg. Datayo amin, nagkurang tayo kani Apo Dios. Ngem anya ti masapul nga ramidan tayo, gapu tao, nagkurang tayo kani Apo Dios. Saan tayo nga nalinteg? Masapul nga sapulan tayo, no anya ti pagayatan iti Apo kadag iti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan iti Apo kakabsat. Verse 11. Kunana ditoy, awan ti uray may sa ama kaawat, wenno mangbirok iti Dios. Isu nga idi kabsat hantayo nga nabirok, hantayo nga mabalin abirukan ni Apo Dios. Gaputa sursurutan tayo dayjay pagayatan ti kinatao tayo. Sursurutan tayo dayjay rikna tayo. Saan nga dayjay rikna nga maipaay kan ni Apo Dios. Isu ako na ditoy, saan tayo nga abirukan iti Apo? Gaputa hantayo nga kayat ni Apo Dios. Hantayo nga sapulan ni Apo Dios, kakabsat. Ngem anya ti kunana dito verse 12. Verse 12. Kunana, pinanawan dati Dios. Nagbalenda amin nga dakes. Awan ti uray maysa anagaramid tinaimbag. Awan ti uray maysa anagaramid itinaimbag. Nagbalinda amin adakes. Isu nga iti daytoy nga aldaw patpatgen agkakabsat. Masapul nga mapantayo ken ni Apo Dios. Saan tayo nga panpanawan ti Apo, takasapulan tayo ni Apo Dios nga adda kadag iti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. No awan ti Apo kada tayo, awan ti mabalbalinan tayo, awan ti mararamidan tayo. Isu nga ti taohan na mabalin nga ibaga nga saan na nga kasapulan ni Apo Dios. Ti tao saan na mabalin nga ibaga nga hanna kasapulan ni Apo Dios. Anya nga hanna ka nga ikan ti anges. Hangka nga tangag danag, hangka nga tangag buteng. Uray pa no adadagya sakit, nga dumteng kada tayo kakabsat. Anyat umuna panunutan tayo. Anyat gaputa mabuteng tayo pa'y amatay. Gaputa mabuteng tayo pa'y amatay. Kayat tayo, maagasan tayo pa'y laeng. Mapantay kay doktor when agtumar tayo kadag iti agas amabalin tayo nga pakapasalon atan when pakaagasan. Dayjay ti umuna panunutan tayo. Isu nga han tayo mabalin nga kunaen nga awan ti kasapulan tayo ken ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. Isu nga ti panangsapul ti Dios. Kayat nang sawen panangsapul ti presensya ti Apo. Panangsapul iti presensya ni Apo Dios. Dayjay rupa iti Apo. Kakabsat, ti panangsapul iti rupa ti Apo, kayat tayo makita isuna. Han tayo makita a personal, makita isuna. Ngem mamati tayo nga ti Apo agaramid kadag ti nakakaskas daaw nga maipaay kadag ti biyag tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kayat tayo nga adda ti presensya, adda iti Apo kada tayo nga agtignay. Madaydayaw ti Apo. Kastat tao na adda yung ataken kuana. Dahito iti saludsod. Kastat tao adda tayo nga ataken kuana. Kamu kayo nga mangsungbat, no adda kayo ken kuana wenno awan kakabsat. Ket ti Dios adda nga tamet kada tayo. Ti Dios adda nga tamet kada tayo. Kaabsat, masapul nga tarigagayan tayo nga maadda iti Apo kadag iti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg ganagan ti Apo. Ammo tayo ti Dios ket omnipresent. Ammo tayo nga ni Apo Dios ket adda kada tayo. Kakabsat, adda kada tayo. San agaput addan kada tayo, adda kada sibay tayo, adda kada tayo akan kanayon. Ngem masapul met nga mapantayo ken kuana, masapul met nga sapulen tayo isuna, masapul met ang umasideg tayo ken kuana, san agaputa addat addan kada tayo. Takapsat, kas pangarigan kasla jay makan, addat ijay sango tayon, addat ijay sango tayon. Sangsangwen tayo latan. Ibaga tayo nga adda ti makan ditoy.
Ngem di tayo met aramaten dayay ima tayo tapnon iti kasta mangalak at isubo tayo kadagiti bibig tayo kakabsat. Isu nga kasta ni Apo Dios masapul nga sapulan tayo suna masapul nga datayo nga mismo ti mangyasideg kadagiti bagbagi tayo kan kuana madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kakabsat. When adda kada tayo akan kanayon kas anak na dito Matthew chapter 28 verse 20 kunana ditoy ket ken insuro yu idang agtungpal kadagiti amin nga imbilin ko kada kayo laglagipen nyo nga adda aktong agnanayon kada kayo aging gana ti panungpalan iti lubong. Makita tayo ditoy isuro yu ida nga agtungpal isu nga dagiti mangas kasaba dagiti sasaw ti Apo saan da nga agkurang iti panangisuro ken panangibaga iti panangsapul ken ni Apo Dios. Sandang agkurang tapnon maikasabat ti sao ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Adda akan kanayon ni Apo Dios kada tayo kabsat. Ngem tilaeng masapul umasideg tayo mapantayo ken kuana ket tungpalan tayo dagijay pagayatan na kadagiti bibiyag tayo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Ti panangsapul ti Dios isu ti kang runaan. Isu ti kang runaan. Ti panangsapul iti Dios ket isu kang runaan apaset ti biag iti maysa a Kristiyano madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo kabsat. Dagiti wagas arsaritaen ti Biblia ket isu ti panangsapul ken ni Apo Dios. Panangsapul ken ni Apo Dios kakabsat. Isu nga iti daytoy ngal daw masapul nga tarigagayan tayo. Isu nga adda dagiti pagsasao tayo matayak no awan iti danom. Matayak laget din no awan ti danom. Kuna tayo naduma. Isu nga sagtunggal maysa masapul na iti danom. Kastamet ti biag tayo kakabsat nga na espirituan. Ti biag tayo nga natauan. Dahil iti physical nga bagi tayo, masapul na iti danom. Isu ako na tayo no duma, matay tayo no awan iti danom. Kastamet ti biag tayo nga na espirituan, masapul na met iti danom, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Ket dayto nga danom, ket awan sa bali, no din Apo tayo nga Jesus, awan sa bali, nga dayto nga danom, ket ti sao ni Apo Dios, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. Isu nga sagtunggal maysa masapul na iti danom. Masapul tayo iti danom. Kakabsat iti tiyempo ti panangan, masapul tayo iti danom. No tiyempo iti no narugit dagiti ima tayo, kasapulan tayo iti danom. Kakabsat oray pay kadagiti agay ayam, masapul da iti danom, no nabannog da. No tiyempo iti pudot, aglalo iti Pilipinas itatap, panawen manen iti pudot, ijay iyan tayo. Ijay Ilocos region, ijay Isabela, panawen ti pudpudot man ijay. Kasapulan manen iti danom, ket napateg daytoy danom. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga uray no narugit, dagiti bagbagi tayo. Ayat mo nga panunutan tayo, masapul, agdigos tayo, agbuggo tayo. Gaputa, masapul, amadalusan tayo. Isu nga kasta, dahito ibagi tayo met kakabsat. Dahito ibagi tayo nga physical, masapul na ti danom. Nang runa ti biag tayo nga na espirituan. Nung makita tayo nga narugit, nung makita tayo nga agkurang, nung makita tayo kakabsat nga narugit, dahito ibagbagi tayo. Masapul nga, sapulan tayo ni Apo Dios, nga mangdalos kada tayo. Tapnon ikaten na dagitoy akinarugit dagiti bagbagi tayo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Anya ti mapasamak na awan iti danom. Anya ti mapasamak na awan ti danom. Matay tayo na awan ti danom. Isu nga masapul tayo ti danom. Kakabsat. No awan ti danom narugit tayo. Narugit tayo no awan iti danom.
Iso nga masapul tayo met ni Apo Dios iti biyag tayo nga na espirituan. Nga mangdalos kada tayo madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Iso nga ti Roma ibaga ng awan tinalinteg nga maysa. Ket na awan tinalinteg nga maysa. Uray sino man nga nalinteg. Masapul tayo met nga ro danom amang ugas kada iti biyag tayo nga na espirituan. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Tapnon may kari tayo kan kuana. Hallelujah. Hallelujah. Iso nga, tibiyag tayo nga na espirituan. Kakabsat, kasapulan tayo kuma. Iti danom. Danom, numarik na tayo iti panakawaw. Agkurang tayo iti danom. Kakabsat, sapulan tayo kuma ni Apo Diyos. Kadag iti bibiyag tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Sapulan tayo kuma. Dahiti danom, tibiyag. Ngamang penek kadag iti biyag tayo madaydayaw ti apateg nganagan iti Apo. Sapulan tayo ti danom. Dito Juan Kapitulo 7, 37 to 39. Basaik kada kayo ti kunana ditoy. Iti maudi kang runaan nga iti piyesta nagtakder ni Jesus. Kinunana iti napigsa at yimek. Siya sino man amawaw umay kanyak tapnon uminom. Magita yu kapsat itoy. Siya sino man amawaw umay kanyak tapnon uminom. Iti daytoy ngal daw adda ti pukkaw awag ni Apo Dios kada tayo itatta iti daytoy ngal daw kakabsat. Siya sino man kunanat iti mawaw umay kanyak tapnon uminom. Iti daytoy ngal daw mawawan kakadi iti Apo. Mawawan kakadi tina espirituan nga sao ni Apo Dios. Apay nga di kadenggan, apay nga di tayo ipateg. Ti mensahe nga ayab di Apo Dios kada tayo. Di tayo kumapatang kenen dagiti puso tayo. Di tayo kumaseraan dagiti lapayag tayo. No di kaddi bayan tayo nga lukatan dagiti dua nga pagdengeg tayo ti puso tayo tapdon pastrekan tayo ti sao ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Siya sino man amawaw umay kanyak. Praise God. Verse 38. Kung natin nasantuan na surat. Verse 38. Kas kung natin nasantuan na surat. Agayos tuk ti karayan ti sibibiyag adanom. Manipod iti puso ti sa sino man amamati kanyak. Praise God. Anyalakit din nga nagbaknang daytoy nga mensahe ti Apo kakabsat ita iti daytoy ngal daw. May nga bilag ken pannakabalin daytoy sao ti Apo itatta. Agayos to dagiti karayan ti sibibiyag nga danom. Agayos to. Kaya't nga sawen tuloy-tuloy. Awan ti patinggana. Madaydayaw ti napateg nga nagan ti Apo. Awan ti patinggat ti karayan nga agayos kakabsat. Awan ti patinggana. Isu nga daytoy karayan ti Dios itatta. Nga iyop opraser na kada tayo. Ibagbagana kada tayo itatta. Ket daytoy ti karayan. Nga nabiyag. Nga pagayusan ti danom iti biyag. Manipod kadag ti puso tayo. Ket no agayos iti sibibiyag nga danom, ni Apo Dios, parang ayan na kanto, pagasat na kayto, tulungan na tayo. Ibagat ni Pastor Rodi tatay, nga saan to nga datayo dagiti ipos no din to ket datayon to dagiti ulo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga pagayusan ti Apo, pagayusan na, ti danom ti biyag, manipod kadagiti panagbiag tayo kakabsat. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. 39. Kuna na dito Sinao dayto ni Jesus, may papan ito espiritu ti Dios. Adandanin awaten dagiti mamatikan kuana. Ta iti dayta tiempo san pay anited ti espiritu agsipud ta dipay na itanok ni Jesus. Isu nga iti dayto ngal daw ayeten nakabsat. Masapul tayo ti danom. Bayan tayo nga agayos kuma palubusan tayo nga agayos. Hantayo nga sarsaraan. Dahil nga danom, masapul nga bayan tayo amakita dagiti tao tidakkel nga kinaimbag nga aramidan ni Apo Dios kanka. Aramidan ni Apo Dios kada tayo. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Isu nga ti kadakkelan
Kakabsat, our greatest need is to pursue Jesus. Masapul nga, ipakita tayo, surutan tayo ni Apo Diyos, kadag ti biyag tayo. Isulaeng ti paggapuan, iti sibibiyag nga danom. Isulaeng ti paggapuan, iti living water, kadag ti biyag tayo. Isulaeng ti makabael amang pennek ti kararwam. Isulaeng ti makabael amang pennek kada tayo. Kasano ti panang sapul tayo? Kasanot pa ng sapul tayo, dahito yan ti aramidan tayo, kabsat. Kunana ditoy, no kasanot ti panang sapul tayo, iti Apo. Set your priorities in order. Set your priorities in order. Kahit kung asawen, kakabsat, iti panang ikabil tayo, dagiti prioridad tayo itata. No daduma ti tao, yun o din na Apo Diyos. Yun o din na ni Apo Diyos. Ti umuna asapulan ti tao, kinabak ng sanikwa, pagpasyaran, trabaho, dadumapay. Iyan tayo, ijay Pilipinas, no adati sa pulan daket balitok. Idi tiyempo tip idi adya Isabela idi, Apo nakadadot matmatay gaputi balitok. Nakadadot ni Brother Norman amuna dita. Nakadadot matmatay iti balitok. Magaburanda nakadadot adadadag iti magaburan. Gaput pa nagkalkalida nakaununeg. Anya lakit din dayto abalitok iti kinapateg na. Dayto iti umuna i-priority daw umuna. Ngem ti sarsaritay kada kayo, set your priorities in order. Masapul nga, ijay listaan tayo kuma, ti umuna, anyat umuna. Ni Apo Diyos. Praise the Lord. Ni Apo Diyos, iti umuna, nga masapul nga umuna, kada iti bibiyag tayo. Kitain tayo dito Matthew, 6:33, amo tayo daytoy. Urahan ko nga ibasbasan kada kayo amo yun daytoy. Urahan yung nga kitkitain dito screen amo yun dito daytoy. Urahan yung basahin nen. Yung padasek kadiman laeng nga ikan ti importansya na daytoy nga bersikulo. Kunana ditoy kabsat birukan nyo nga umuna sapulan nyo nga umuna sapulan nyo ket di abiruken ti pagarian ken tungpalen ti pagayatan na. Ken itadnan to amin akasapulan nyo. Makita yu ditoy, kabsat. Makita tayo ditoy. Ti tao, sukatan na dahito Diyos. Iso nga, kunana, but seek first the kingdom of Janagan at ipanan. Janagan tayo't ipantayon. Ti umuna, dahito pagarian tayo, dahito pagarian met, nga sarsaritain na ditoy. Dayjay pagarian tayo, dayjay siyak. Dayjay siyak. Iso nga, kuna tayo, Pedro, biro ko mga umuna. Dayjay kinabaknang, biro ko mga umuna, dayjay pagragsakam. Biro kem, dagiti na lubungam. Biro kem, amin. Amin, biro kem. Yud odim ni Apo Diyos. Bayamon ni Apo Diyos. Ngem anya ti kunana, kabsat ditoy, but seek first the kingdom of God. So, ni Apo Diyos, iyon unampay. Han nga dayjay nagan mo. Han nga dayjay pagayatan tayo. San nga dayjay kayat tayo. Ngem no daduma. Han tayo nga kayat ni Apo Diyos. Nga isunat umuna. Ta isunat mangala dayjay lugar tayo. Kapsat. Ngem bayan tayo. Nga ni Apo Diyos, isuna iti umuna nga mangala kadagiti lugar tayo. Bayan tayo nga isunat ag trono, ag tugaw, kada tayo, kakabsat, kada iti bibiyag tayo, kakabsat. Iso nga, anya lagad din aya iti tao, umununa pa'y laeng nga sapulan na, ipangpangruna na pa'y nga umuna, dayay kayat na. Iso nga ibagana, bagina, Pedro, hamo pa'y lang, bayan pa'y lang dayta Diyos, bayan pa'y lang dayta mapam, jay simbaan, jay kapilya, bayan pa'y laeng, hangkang nga bumaknang mapang kaijay. Ngem no, mapangkag trabaho adan to may sangpet mo nga kwarta. Ngem no, mapangkay jay kapilya adda ka di may sangpet mo nga kwarta.
awan met kit agpayso ngem sinapol tayo nga imuna ni Apo Dios. Ket into no sinapol tayo ni Apo Dios. Anya ti kunana dito, all things will be provided for you. Madaydayaw tinapatay nganagan iti Apo na isaganan dagitoyen. Ngagpaay kada tayo, gaputa isunat imuna. Nga binirok tayo, sinapol tayo, kadag iti bibiyag tayo, madaydayaw tinapatay nganagan iti Apo. Kakabsat, ibang pangruna tayo, isut umuna kuma, ijay listaan tayo ni Apo Diyos. Kadag iti panagbiag tayo, isu kuma, hantayo kuma nga yud-udi. Isu hantayo akon kuna, yud-udi ka pa laing Apo hang ka pa laing kasapulan. Bayang ka pa laing, idisu ka pa laing dito. Hanga mabalin, masapul tayo ni Apo Diyos. Andiyan ngayon no saan nakapinagtrabaho at makabulan. Andiyan ngayon no saan nakapinagtrabaho iti makatawen. Kakabsat, masapul tayo ni Apo Diyos ngayon una tayo, kadag tibiyag tayo. Tapnon saan ang madadael dagiti plano tayo. Saan ang madadael dagiti tarigagay tayo. Ngem no kayat tayo ang madadael dagiti tarigagay ken plano tayo. Yun una tayo dagiti bagbagi tayo. Ngem ammuyo kadi amin dagiti magunod tayo, mapukaw da madadael da. Ket awantot maitugtugot tayo inton matay tayo. Madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Colossus chapter 3. Colossus chapter 3 verse 1 and 2. Kunana dito ni Apostol Pablo ideklara na, idi napagungar ni Kristo, napagungar kayo met. Ngarod, biroken nyo, dagiti adda ijay langit, ayan ni Kristo as itutugaw, iti trono ti makanawan a Diyos. Daytoy kaabsat. Itatta. Napagungar, amu tayo napagungar, ni Apo tayo ng Yesus. Napagungar ni Apo tayo ng Yesus. Ngam daytoy napagungar ni Apo tayo ng Yesus, agpatinggalang ije pan nakaamuno da duma iti tao daytoy panagungar na. Amo tayo nga umay tupay. Wen umay tupay daytoy. Ngem ti tao ti laeng panpanunuten na dagdiay adat ije langit. Dagdiay adat ije langit, anya ije adat ije langit. Namaenda nga mapanda ije langit. Balitok ti kalsada na. Naragsak ti adat ije awanton ti ladingit, awanton ti sangit. Awanton tilidliday. Nagsayaat ket din. Daytoy ti amin nga tattao panpanunuten da daytoy. Tattao kayat da panpanunuten da timapan ijay. Ngem ammuyo tiriro ken kamali iti tao itatta. Kakabsat. Handa nga palubusan nga daya adat ijay trono ngagtutugaw ag sumrek ditoy puso. Sumrek ijay puso da kuma. Ngem haan, ti pastrek anda ijay puso da ket ijay siyak. Jay kinapalangguad, jay kinapalangguad. Iso ti pagturun-turunwan da kadagiti bagbagida. Panpanunutan da amapandat ijay langit. Panpanunutan da amapandat ijay langit. Kasanungay nga makapandat ijay langit. Ket da agtugtugaw ijay langit. Ket sanamet apastreken ida. Gaputahan damat nga pinastrek ijay puso da. Dayay adat ijay agtutugaw ijay trono iti Dios. Isu nga iti daytoy naldaw patpatgen kakabsat. No kayat tayo timapan ijay langit. No kayat tayo tarigagayan tayo iti sumabet ijay rapture kakabsat kani Apo tayo nga Asos. Masapol nga ni Apo tayo nga Asos, iso ti agtugaw, agtrono, kadagdi puso tayo. Iso ti maadda, kadagdi puso tayo. Madaydayaw, tinapatay, nganagan iti Apo. Isong awan, ti sarserbina, iti panang panunot tayo, nga mapantay jay langit. Kakabsat. Ulitek kadi. Awan sarserbina, no ti pampanunutan tayo, kat mapantay jay laing langit. Ngam di tayo met panunutan, nga agtugaw kuma nga umuna ni Apo tayo nga Yesus kadagiti puso ken biag tayo tapnon iti kasta ket makastrek tayo iti langit madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Isu akon kunak, Lord, kayat ko nga sika nga umuna iti agtugaw dito'y pusok. Sikat ti agtugaw dito'y pusok. Sikat ti agtrono dito'y pusok. Sikat ti
agtugaw, agtrono, dito biyag ko. Tapno iti kastaket, makaumayak met iti dayta langit. Ngay bagbagam kada kami. Iso nga kakabsat, iti dayto aldaw, palpalagipan na tayo ti Apo, nga iso na ti birukan tayo nga umuna. Iso na ti pagtugawan tayo, kadagiti bibiyag tayo. Iso na dito'y verse 2, kuna na panunutan nyo, dagiti addat sadyay, saan adagiti adda dito'y daga, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo, panunutan tayo nga minudad duma, dagiti kinabaknang, dagiti naurnong tayo, di tayo kayat mapanawan, apay, isu ka di timang tibiyag. Isu ka di timang tibiyag daytoy. Haan mat nga isut makaigawid, daytoy akinabaknang, tapnon matay tayo, tapnon makapantay di langit, haan na tayo mabalin nga maigawid. No oras tayon, no tiyempo tayon, Kaya't no tiyampon nga umay ni Apo tayo nga Asus, hangkabay mabapan, sayang daytoy na urnong mo, para ken ka daytoy. Araramaten na tayo laeng ti kabusor. Isong kakabsat, gawidan na tayo na duma, dagiti kinabaknang, nga maururnong tayo, nga adda kada tayo. Isong nga iti dayto nga aldaw, palubusan tayo, nga ti Apo, iso ti adda kinagtaeng kadagiti bibiyag tayo. Isong nga inton ti Diyos, ti presensya na, agbalin nga isot kadakkelan, nga adda kada tayo kabsat, ammo tayo na anod toy, ti papanan tayo. Ammo tayo no anod toy ti papanan tayo. Ammo tayo no anod toy ti turungen tayo. Ammo tayo no anod toy ti pagtungpalan tayo. Anod toy mapantayo jay pagarian iti Apo. Gapu tayo sunat inmuna kada tayo. Adda kada tayo madaydayaw tinapateg nganagan iti Apo. Isu nga ni David kakabsat dito 63 verse 1 iti Salmo. Salmo 63 verse 1. Kunana ditoy, O Diyos, sikati Diyos ko, mailiwakkan ka, iti amin a kinataok, tarigagayan, ken mawaw to'y kararuwakkan ka, akas iti kinamaga, na utoyan ken natikag adaga. Wow, nagsaya at lakit din daytoy. May sa a deklarasyon, may sa nga tarigagayan, may nga sangit, may nga pukaw ni David daytoy kakabsat ket kunana mawaw toy kararuwakken ka akas itinamaga na utuyan ken natikag adaga kakabsat iti daytoy aldaw isu kunana iti umuna O Dios sikat ti Dios ko mailiwakken ka iti amin nga kinataok kakabsat iti daytoy ngal daw. Daytoy kuma iti maadda kadagiti puso tayo itatta. Kailiw tayo kuma ni Apo Dios. Kailiw tayo kuma iti Apo kadagiti bibiyag tayo. May kasla kuma kasla daytoy daga nga nakamagmagan. Ket daytoy nga daga kasapulan na iti danom. Kasapulan na ti danom. Kastamet kuma dagiti tarigagay tayo. Kaslatay kuma namagaan nga daga nga kasapulan tayo ni Apo Dios. Kat kuna tayo kuma Apo sikat ti masapul ko. Sikat ti tarigagayak madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kunak manen. Han tayo kuma ikatan tayo ibaba tayo kuma dagiti bagbagi tayo kakabsat. Ibaba tayo kuma dagiti bagbagi tayo kat sapulan tayo kuma ni Apo Dios. Madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Kasla tayo kumaken ni David. Makipagkuna tayo kumaken ni David. Makipagkuna tayo kumaken ni David. Kunana O Diyos, sikati Diyos ko, mailiwakkan ka. Mailiwakkan ka. Praise God. Hallelujah. Tarigagayan ka. Ngagtaeng kan adda kanyak madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo. Dahito kakabsat kayat nga sawen, it is a deep abiding spiritual need. Dahito at tinarigagayan ni David. Naunag nga panagtaeng panagtalinaed
Kayat na nga, ti biyag na ket biyag nga agtalinaed. San na kayat ti pumanaw, ket kuna ni David, agyahanak ken ka Apo, hanak nga pumanaw ken ka, madaydayaw tinapateg nga nahagan iti Apo. Dayto ti nadeket nga relasyon ken ni Apo Dios kakabsat. Dahil bagi tayo, kasapulan na iti danom kunak manen iti tatay. Ket dahil bagi tayo, ket dahil bagi tayo, ket kasapulan iti danom. Ket dahil nga bagi, kakabsat, kasapulan na iti makan, danom, angin. Dahito iti kadakilan akasapulan ti bagi. Anya pa sumaganan akasapulan ti bagi. No daduma di biyak dagiti daduma handa makapag biyahen, handa nga makapanen, handa makapagtrabahon. No handa maitugot ijay cellphone. No handan maka Facebook. Handan nga maka Facebook. Ngem amo tayo nga ti kadakilan nga kasapulan dahito bagi tayo danom niya po tayo ng Jesus. Ti Salmo imbitaran na tayo kakabsat. Ti Salmo imbitaran na tayo nga mawawan tayo kuma, mailiw tayo kuma kani Apo Dios. Mailiw tayo kuma iti Apo. Daytoy nga sa Apo kakabsat, sapulan kuma. Sapulan tayo kuma. Daytoy asaon ni Apo Dios kada tayo. Isu nga dayjay nang ted iti biag kada tayo kakabsat. Masapul nga pakialaman na daytoy biag tayo. Masapul a pakialaman na daytoy biag tayo. Tapnon iti kasta masapul nga laglagipan tayo kuma ni Apo Dios kada iti biag tayo. Ulitan kadi kakabsat, jay kayo, nga dat ijay igid ti karayan, kasapulan na ti danom. Kasta tayo met. Ngem ti laglagipen tayo, jay kayo, kasapulan na ti danom. Ngem jay danom, uray no awan ti kayo, at dalat na ti danom. Ngem no jay kayo, kakabsat, awan ti danom, matay kayo. Magango. Isu nga kakabsat, uray na tayo nga tao, kasapulan tayo iti Diyos. Kasapulan tayo ti Apo. No ti tao kat basit iti danom ngayon inumen na. Dari matay dayta. Isu nga ibagam dayta kaabay mo. Damihan mo uminom ng tubig. At dati no sa gabasit tin inumenan dandanin ti apit na. Apay ngamin gaputa dati bagi tayo ket 60% ti adda kadagiti bagbagi tayo. Isu nga kasapulan na iti adu nga danom daytoy bagi tayo kakabsat. Kasapulan na ti danom daytoy bagi tayo. Isu nga into no ti tao adadi duma patpatetidan dalaengen dayjay ngiwat dayjay masakit kaya't nasa wen no patpatetidan mabilbilangen dagiti alaldaw dagiti panagbiag na kastamet ti tao no kurang ti danom ken kuana maragsakan ni Satanas. Maalak dayto yen, basit ti dandanom ngayon inumenan. Basitan ti inumen nga kanenan. Man-manon nga babanje kapilyan. Man-manon nga karkararag. Man-manon nga agdengeg ti sao ti Apo. Sige, mawaw ka pay. Hawan ti wapan nakawaw kan. Basitan ti danom. Gen inumemon, kunani Satanas maragragsakan, kisuwa kunana kadwak dayto yen, kunana han mo kaduan Apo, kunani ni Satanas kadwak dayto yen, kaputa bas han nga basitan ti danom ngayon inumen na,
ngem kabsat, intunno, yad adu tayo, ti danom, nga inumen tayo, maabak ni Satanas, malidayan ni Satanas, madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo, awan ti gundaway na, gaputan ni Apo Diyos, iso ti kantayo, iti dakkel nga gundaway, kadag iti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat, bayan tayo nga paadwen tayo ti danom iti biyag, nga agayos kadag iti bibiyag tayo, madaydayaw tinapateg nga nagan iti Apo kabsat, iso nga ni Apo Diyos, mamatiak nga tulungan na tayo, bendisyonan na tayo, intuno tarigagayan tayo, ngayad adu tayo agdengeg ti sauna, yad adu tayo nga basaen ti sauna, yad adu tayo iti panagkarkararag tayo, yad adu tayo nga biruken ken saraken ti pagayatan iti Apo kadag ti bibiyag tayo. Isu nga bayan tayo nga ti sao ti Apo salputan na dagiti puso tayo, salputan na dagiti biyag tayo kakabsat. Dito Hebreo chapter 4 verse 12 kunana ditoy, basa kada kayo awan dito yung screen kabsat. Kunana dito Hebreo chapter 4 verse 12 kunana, sapagkat buhay at mabisa ang salita ng Diyos at higit na matalas kaysa alinmang espadang magkabila ng talim, tumagos ito hanggang kaluwat espiritu at hanggang sa kasukasuhan at kaloob-looban ng buto. Nalalaman nito ang pinakamalalim na isip at hinahangad ng tao. So makita yung kabsat ti saot kan panakabalin ni Apo Diyos. Kunana dito, sabi niya dito, buhay at mabisa ang salita ng Diyos, higit na matalas kaysa alinmang espadang magkabila ng talim. Iti daytoy ngal daw, kabsat, bayan tayo nga ti sao ti Apo, danunan na ti kaungan, dagiti puso tayo itata. Tapnon iti kasta, palubusan tayo nga ni Apo Diyos, nga isunan ti sapulan tayo, isunan ti pagbiyagan tayo, isunan ti pangitadan tayo, ket kuna tayo kumakan ni Apo Diyos, Apo, pawawon lakpay, pawawon nak, kaya't nasa wen, numawaw tayo, mawaw tayo ti sao ti Apo, mawaw tayo ken ni Apo tayo nga Jesus, mawaw tayo kadag ti panagkarkararag, mawaw tayo kadag ti panagdengeg, kadag ti sasauna, madaydayaw tinapateg, nganagan iti Apo. So nga iti dayto ngal daw, anyaman dagiti problema tayo, anyaman dagiti sakit nga adda kadag ti bagbagi tayo, iti dayto ngal daw, kayang-kaya ni Apo Diyos nga agasan na ka, kayang-kaya ni Apo Diyos nga ikaten na dayta nga sakit nga daken ka, gapu tayo bagana ditoy nga buhay at mabisa ang salita ng Panginoon. No si bibiyag nga ron sao ni Apo Diyos, mamatiak nga kabailan na, nga ikaten dagdi problema tayo, mamatiak nga ikaten na dagdi sakit, nga dagdi bagbagi tayo, iti dayto nga daw ay talakabsat, saan nga ulbod ni Apo Diyos? No di kat dinapudno ni Apo Diyos, katong palan na dagdi sauna, nga agpaaykan ka ti dayto nga daw, gapu tayo bagana, nga si bibiyag ti sauna, man nakabalin ti sauna, kat kayat naka nga mapaimbag, kayat naka parang ayan, kayat naka nga pagasaten, kayat naka nga itagay, itinangat nga tupay nga kasasaad, ti panagbiag mo. Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Ti Diyos tayo kat mangagas, ti Diyos tayo kat mangpenek, ti Diyos tayo kat mangbusog kada tayo. Hallelujah! Madaydayaw tinapateg nga nagan ti Apo. Apo iti daytoy ngal daw, ti saom o Diyos, nangigandag ti kabsat, nga nangidanunam, itata iti daytoy ngal daw. Lord, tarigagayan mi Apo Diyos, nga mapunag kami, tarigagayan mi nga mawaw kami, Apo, kadag ti saom, tarigagayan mi Apo Diyos nga mawaw kami, kadag ti panagkarkararag, tarigagayan mi nga kanayon kami nga mag-fellowship kan ka Apo Diyos, tarigagayan mi akan kanayon kami Apo, nga basahin mi kumadag ti saom, madaydayaw dayta napateg nga nagan mo.
Lord, haan mi nga kayat nga si katimaududi. Ngam ti kayat mi Apo, tirtarigagay mi ti kararag mi data. Kayat mi nga si ka, Apo. Iti umuna amin. Kadag tilistaan mi. At mi nga si ka, Apo Diyos, nga si kayo ti umuna, iti sa isu amin, Apo. Nga panggap mi. Saan mi, Apo, nga tagibasitan, daka. Ngam kayat mi, nga da kayot ti dumakkel, kayo kada kami, Apo Diyos. Isu ati da itingal daw, Apo. Ti kararag mi, han mi nga ikan, ti kabusor, o Diyos. Tapno ti kastakat maparagsak, mi suna. Haan, Apo, saan mi nga kayat? Saan mi nga kayat, Apo? Ti kayat mi kat maparagsak da ka. Kayat mi, Apo Diyos, may ayo da ka. Ti kayat mi kat adda kami kan ka, Apo. Madaydayaw ta napateg nganagan mo. Isu nga tulungan na kami, Apo Diyos. Nga ti suamin kumangaral daw dagiti panagbiag mi. Sika kuma, Apo, ti umunuuna amin. Sika kuma, ti umunuuna amin. Isu nga ti dahi tingal daw, Apo. Bendisyon am dagiti nagdengeg kadagiti saom. Tarigagayan da ka kumaapo nga sikat umununa. Kadagiti panagbiag da. Tarigagayan da ko kumaapo Diyos nga sikat ti umuna amin. Lord. Isukay ti dahi tingal daw. Apo numalik kalipat da. Palagi paman kad ida. Kat kunam kadi anak ko. Nakalipat ka. Anak ko. Agsubli ka kanyak kunam kadi Apo kadakwada no nakalipat da. No mabaybay anda Apo Diyos ti panagserbi da kan ka. Palagi pamida katagsaw ka kadakwada Lord. Bendisyon am kan patip karem dagiti nga kapsat karagdengeg ti saom Apo. Mamatiak ngay ayatemida. Punwam kadi daw Diyos. Iti panakapnek ti saom. Pennekem kadi ida ti danom ti biyag. Nga dahito nga danom iti biyag kat aggapukan ka Lord. Madaydayaw dahi tanapateng ganagan mo. Itultuloy mo ti magikadda kada kami. Itultuloy mo ti mangbendisyon kada kami. Itultuloy mo Apo Diyos. Nga sika kumaapo. Iti kang runaan na. Nga pagtugawen mi kadagiti puso mi kan biyag mi. Sika kumati umununa amin Apo. Kadagiti panpanunot mi. Madaydayaw dahi tanapateng ganagan mo. Bendisyonam. Ti pamilya nga representaran ti sagtunggal may sa kada kami. Sapay kadi Apo Diyos nga makikadda ka kadi kadakwada di bukad idabaybayan. Lord, ti danom ti biyag, pagayusem ti sagtunggal maysa nga pamilya nga representaran ti sagtunggal maysa kada kami. Iti daytoy ngal daw Apo, pagayusem kadi Apo. Ti danom ti biyag, gani Apo mi Jesus, nga makapnek kada kami. Madaydayaw ka Apo, madaydayaw ka. Lord, kukam ti so amin adayaw, gloria kan panagyaman, itay ti dahi tingal daw. Amay ga po, tinagan na Jesus nga po mi. Dawatin mi amin dagitoy. Amen. Praise God, hallelujah. Naimbag ngal daw tayo amin kakabsa. Hallelujah. Praise the Lord. So, sino pong nakaintindi sa itinuro ni Pastor? So, ang tubig buhay ay walang iba kundi ang Panginoong Jesus. Nga niya, yung mga hindi na umiinom ay malapit ng katapos.